Wi tid i d-ittwalin TQ5, nessaɣ-awen tanumi ad ken-tawi seg wudem ɣer wayeḍ, ama si tmurt n Yiqbayliyen neɣ Iqbayliyen yettidiren deg umaḍal s umata, wala Imaziɣen daɣen s umata. Tikkelt-a, lwelha-nneɣ n TQ5 truḥ ɣer yiwet tmeṭṭut yeswehmen ɣer leqdic-ines, d ayen yessefraḥen, d yiwet tselmadt n tmaziɣt, d tameɣnast daɣen n tmagit, tettruḥu si taddart ɣer taddart, tessekfal-d akk ayen yellan d aqbur di tmetti taqbaylit, ladɣa imɣaren d temɣarin, akken i neqqar, yal amɣar, tamɣart i yettruḥun di tmurt n Leqbayel, d tamkarḍit i yettruḥun. Taki d taselmadt n tmaziɣt i tikkelt nniḍen, isem-is Tamaziɣt Musawi si Bwira, d nettat ad d-yinin ansi-tt, ad s-iniɣ i Tamaziɣt, azul fell-am a Tamaziɣt. Azul a Mass Racid, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin tura. Massa Tamaziɣt Musawi d taselmadt n tutlayt d yidles n tmaziɣt n taddart n Iwaquren deg Tubiret, tesselmad di tesnawit n Ɛelyan Ḥmimi di Ccerfa. Anwa ur nessin ara Iwaquren i d-ifkan irgazen d tlawin iḥemmlen aṭas taqbaylit, nekkini aql-aɣ d anagi, ruḥeɣ ɣer din, u walaɣ leḥmala i sɛan s umata ɣer teqbaylit. A wi yufan tura ad d-tiniḍ d acu i kem-ssawḍen a Tamaziɣt, iwakken ad truḥeḍ ad d-tsekfeḍ akk ayen yellan mazal-it akkiki di leɛwayed-nneɣ, deg wansayen-nneɣ, ladɣa timɣarin, walaɣ kra n les vidéos ɛeǧbent-iyi aṭas, aṭas. D acu i kem-yewwin akkaki ad truḥeḍ ad txedmeḍ annect-agi? Asteqsi-agi s wazal-is, Mass, am akken teẓriḍ akka nekkni s iselmaden n tmaziɣt, ahat tečča-yaɣ timmeɣnest am akka ɣef yidles-nneɣ, ilaq ad d-nessekfel aqbur, yerna ilaq ad naẓ daɣen di tmusni, imi d acu ara d-nini, ur nessaweḍ ara ahat di lakulat neɣ deg iɣerbazen, i wakken ad d-nessuffeɣ irkul iḥulfan-nneɣ, ayen yerzan irkul tamaziɣt, d annect-agi i yi-yerran ad rreɣ lwelha ɣer temɣarin-nneɣ, imi akken d-tenniḍ di tazwara, mi ara yemmet wemɣar am akka, truḥ temkarḍit, ttfaraseɣ tagnit, skud llan yemɣaren-nneɣ, ad d-gemreɣ ɣur-sen tamusni ama di tmeslayt, aṭas n wawalen d iqburen ahat ur ten-ssineɣ ara zik-nni, lemdeɣ-ten-id ɣer temɣarin-nneɣ lbaraka, aṭas n wuččiyen, ahat ass-agi ulac-iten, ur ten-nettnawal ara di tenwalt-nneɣ tatrart, wwiɣ-ten-id ɣer temɣarin-nneɣ, dɣa ismawen irkul leḥcawec neɣ imɣan, uččiyen-agi irkul n zik yesɛan tazmert, neqqar s teqbaylit lqut yeddren, isefra, icewwiqen, leɛwayed. Franchement, d acu ara k-d-iniɣ a Mass Racid, tuɣalin s amezruy, tuɣalin ɣer tgemmi, ahat annect-agi, armi d tura ḥusseɣ iman-iw, neɣ ḥulfaɣ s yiman-iw d akken qeddceɣ ɣef tmaziɣt s tidet. Yeɛni, yelha win akken i qqaren s tefransist, militer pour une cause, neɣ yesɛa iswi di tudert, d akken ad d-yefk kra i talsa, wala ladɣa ma yella ayen icudden ɣer tmagit, neɣ ɣef yidles-nneɣ. Tanemmirt-im aṭas, aṭas, a Tamaziɣt. Tura, a wi yufan ad d-tiniḍ akka kan d acu-ten isental i d-tawiḍ akka s umata zdaxel tvidyut-nni-inem, ama tigi yellan di YouTube neɣ tigi yellan di Facebook, walaɣ belli aṭas i kem-itabaɛen. Akka, tanemmirt a Mass, zemreɣ ad d-iniɣ di tmeglit-nni-inu, neɣ am yal yiwen amek i s-yeqqar, tiliẓri neɣ tameglit, neɣ amek akken tanga n YouTube, Tamaziɣt Musawi, bdiɣ-tt aseggas iɛeddan, aql-i meḥsub 50 000 n imḍefren i d-yeṭṭafaren, ahat ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ, ugadeɣ ad yili ur ttiliɣ ara à la hauteur n wid i d-yeṭṭafaren, imi leqdic-agi n tmaziɣt, am akken teẓriḍ, aṭas n idammen i yuzzlen fell-as, aṭas n tlawin i iǧlen, aṭas n warrac i igujlen, d asḥissef ass-agi, ttagadeɣ am akka ad d-ccḍeɣ ciṭuḥ, tamaziɣt ɣur-i d nnif, d tanaṣlit, ur ilaq ara akk ad ccḍeɣ akka. Ttawiɣ-d aṭas n yisental, d aselmed, selmadeɣ tamaziɣt deg-s i yinelmaden, nniɣ-d tanwalt n Leqbayel n zik-nni, icewwiqen, d aseḥbiber ɣef tmucuha, daɣen ttrazuɣ ɣer temɣarin d yimɣaren, ttawin-iyi-d timucuha n zik-nni. Zemreɣ ad k-iniɣ xedmeɣ une erreur akkagi deg YouTube, sɛeddaɣ-d mmi ur yewwiḍ ara 13 n yiseggasen, dɣa ḥebsen-iyi srid di YouTube, tividyutin kan i d-xeddmeɣ. D wagi i yeǧǧan uqleɣ-d neɣ uɣaleɣ-d ɣer Facebook, ldiɣ-t waḥed cehrayen ayagi, aql-i qrib 38 000 n yimḍefren deg usebter unṣib Tamaziɣt Musawi. Annect-agi yessefreḥ-iyi mliḥ, yefka-yi-d afud d lǧehd i wakken ad kemmleɣ. Faqeɣ belli Leqbayel-nneɣ ḥemmlen tamaziɣt, ḥemmlen leqdic azedgan. Zemreɣ ad k-iniɣ ɛawdeɣ-d talalit ass-agi ɣer ddunit. Teqqareḍ, a Massa Tamaziɣt, d akken tesɛiḍ 50 000 i kem-itabaɛen, tura kksen-am YouTube, mi t-id-terriḍ uɣalen 38 000 akka. Ma fehmeɣ. Mačči uɣalen, mačči kif kif, Facebook akked YouTube, wakken axaṭer kksen-iyi les lives sridat di YouTube, ur faqen ara belli uɣaleɣ-d ar Facebook. Fehmeɣ. D'accord. Mazal ur ẓrin ara belli aqlin di YouTube, meɛna ɣas akken d lcifr yessefraḥen, neɣ d uṭṭun yessefraḥen, 38 000 n yimḍefren deg cehrayen. Akka, d leqdic-iw i ten-id-yiwin, faqeɣ belli lɣaci mazal asirem, taqbaylit d tmaziɣt ad nnernin, ma yebɣa uḥnin. Tamaziɣt, ma ulac aɣilif, ad nmuqel taḥawact, mkul asentel ad nawi ciṭṭaḥ akkenni, kiki am seg-s, ad nuɣal ɣur-m akken ad kem-id-walin wigad-agi i ɣ-d-ittwalin di TQ5. Tanemmirt a Mass, ruḥ di talwit. Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, nniɣ-awen-d mi ara d-nruḥ akka ar xalti Nwara Uberqay, tḥemmel tiqdimin akken tent-nḥemmel nekkni. Azul fell-am a xalti Nwara. Azul, azul fell-am. Tanemmirt. D acu d-theggaḍ akka daɣen, a xalti Nwara? Heggaɣ-d ayeddid. Wagi d ayeddid? Axaṭer ayeddid-agi n zik, zik d wagi i ttagmen medden. Ulac ssyu, ulac abidun, ulac, ur d acu yellan zik. Zik mi zlan iɣid, neɣ aḥuli, neɣ kif kif, kul ma yeqqar iɣid, yeqqar aḥuli, wa qelwac, wa aṭas i yellan. Ad zlun, wa ad t-zlun, ur t-neqqaren ara. Tezlun s leɛqel, s leɛqel, asmi ara t-id-kksen, ad t-mellḥen s lemleḥ, ad sersen talmast tufant, ad s-ddzen tunwalt. Mazal-aɣ deg udrar Iwaquren, anda tella Taninna d xalti Dihya, atna d ixxamen iqdimen dagi n Leqbayel, xalti Dihya. Anɛam, ih. Ixxamen iqdimen. Ixxamen iqdimen. Ṣaḥ, ma ddiɣ d tislit. Tecfiḍ-as? Ddiɣ d tislit ɣef userdun ar dagi. Ihu, ɣef userdun. Ɣef userdun, hatta ar uxxam-agi, hatta. Tettiḥnineḍ-d ar lweqt-nni neɣ ala? Ha? Tettiḥnineḍ-d akka ar zik? Bien sûr. Ih. Ussan-nni. Ayen iɛeddan akk ur tettuḍ ara. Ad tecfuḍ alma temmuteḍ. Ṣafi ɣef userdun. Ɣef userdun. D abrid-agi hatta i d-ɛedda, ɣef userdun. Ar dagi. Yecki, Allah ibarek. Usenduq. Allah ibarek. Asenduq, iḥembyal. Ar dagi, hatta s axxam-agi, deg leɛwayed n zik. Yecki, tajaddit, ad d-nemmekti zik-nni. Axxam n yemɣaren. Ixxamen akk, ixxamen iqdimen, ixxamen n At Ɛewḍella irkelli. Akka tettwaliḍ abrid-agi d asawen yessufuɣ ɣer xwali-m. Xwali-m akk yeɛni. Atan ukermus azeggaɣ, Taninna da. Azul fell-awen s umata, am akken i wen-d-nniɣ yakan, ass-agi nerza-d ar At Buɛli, ar temɣart-agi lbaraka ara yilin yid-neɣ. Acḥal ḥemmleɣ tiɣimit akked temɣarin am tamment. Ass-agi nerza-d ɣer xalti Taseɛdawit, 88 iseggasen, meɛna allaɣ-is mazal-it d afessas, allaɣ-is d agerruj. Azul fell-am a xalti Taseɛdawit. Ɛeslama-nwen ay Imaziɣen lɛali, mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen, kunṭa yes-wen. Tanemmirt a xalti. Imi ɣ-d-tfekkrem. Ṣaḥit a xalti. 88 iseggasen, Allah ibarek. 88. Allah ibarek. Mazal lbaraka. Ayen, qrib ad kecmeɣ 90. Allah ibarek. Akka. Ncallah, ssarameɣ ad tɛiceḍ lqern, lqern ukter. Ncallah, a yelli, ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Lqern ur neɣli wara deg lqaɛa, ma neɣli deg lqaɛa, xaṭi. Ncallah, d tudert lɛali. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka. Ma iḥrez Rebbi arraw-im. Ncallah. Xalti Taseɛdawit, d acu tamacahut ara ɣ-d-tawiḍ ass-agi? Tamacahut n tfunast igujilen. Ur ttnuzu ur trehhen? Aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ruḥ a xalti, bdu. Tamacahut, lwad, lwad, ad tmenɣiw arraw n lejwad. Ɣef yiwen yezweǧ yesɛa tameṭṭut. Xedmen axxam mɛaǧaben, lhan, almi d ass-nni tḥuss meskint ad taweḍ leɛfu Rebbi. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura. Ur nezmir ara ad d-nemmeslay ɣef ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, neɣ mi ara d-nini d taɣewwaɣt n tmurt n Leqbayel, rebelle, ad d-nebder Lwennas Meɛtub. Lwennas Meɛtub yefkan tarwiḥt-is d asfel i wakken ad nidir ass-agi d ilelliyen, ad nessawalet tameslayt-nneɣ tayemmat. Meɛtub Lwennas, 1956, 1998. Anwa aqbayli ur t-nessin ara? Anwa aqbayli ur thuz ara lmut-is? Ilmend n wayagi, nerza-d ass-agi ɣer Waqbu, imi At Waqbu ttwassnen daɣen am tmurt n Leqbayel irkel s leḥmala-nsen i Dda Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Gar wigi t-iḥemmlen akka nezzeh, Tella yid-neɣ Cennit Zahra, yettwassnen di YouTube s tenwalt-is s teqbaylit, tesɛa takuzint neɣ cuisine Cennit Zahra. Azul fell-am a Zahra. Azul fell-am a Tamaziɣt, azul merra i gad i ɣ-d-yesmeḥsisen, i gad i yettabaɛen la chaîne YouTube Tamaziɣt Musawi. Ad sen-d-iniɣ merra i Leqbayel di rebɛa tɣemmar n ddunit, lɛeslama-nsen. La vidéo i nextar ad nexdem ass-agi, i xtareɣ ad ilint yid-i kra n tullas, i wakken ad d-nesmekti, ur d-rnuɣ ara ɣef wayen i d-terniḍ, xaṭer akken i nebɣu nehder-d, akken i nebɣu nini-d f urgaz-agi, ur s-nettak ara lḥeqq-is, drus, ayen i nebɣu nini-t-id fell-as drus. Meɛtub Lwennas fell-as yeɛfu yerḥem, akken i d-tenniḍ, yezdeɣ merra deg wulawen n Leqbayel, yettɛici merra yid-neɣ. Nekki ass-agi xtareɣ, sɛiɣ la chaîne YouTube Cuisine Cennit Zahra, d anawel i ttnawaleɣ, seḥfaḍeɣ tilawin, baziɣ ɣef tlawin ur yeɣrin ara, seḥfaḍeɣ-as s tutlayt-nteɣ, s tutlayt-nneɣ n tyemmat akken i d-tenniḍ akkenni. Nekki, Meɛtub Lwennas yettidir daymen yid-i. Xtareɣ ass-agi ad s-rreɣ tajmilt, ulamma mačči d annect-agi i yuklal. Mais nbazi, nebɣa ad d-nini i wakken tameṭṭut taqbaylit tezmer ad texdem aṭas n leḥwayeǧ. Nekki ḥemmleɣ Meɛtub Lwennas, ɛerḍeɣ-d tilawin-agi yid-i i wakken ad nesmekti lǧil-agi d-iteddun akkagi, i wakken axaṭer d tayemmat i d likul amezwaru, i wakken ad nesseḥfeḍ dderya-nneɣ tutlayt-agi taqbaylit, tutlayt-agi n Imaziɣen, belli ruḥen fell-as yergazen, yiwen deg yergazen-agi i iruḥen akka, Meɛtub Lwennas. Azul fell-awen s umata, tessuter-iyi-d yiwet, tenna-yi-d leɛnaya-m a Massa xedmeɣ tiɛeṣbanin n temnaḍt n Yimceddalen di Iwaquren, nettat tettini tezweǧ ɣer Lezzayer tamanaɣt. Di lxaṭer-is ihi, ass-agi ad s-d-awiɣ tiɛeṣbanin n temnaḍt Iwaquren d Yimceddalen. Ssarameɣ ad tili di lebɣi n myal yiwen, n myal yiwet. Nekkni dagi tamnaḍt Iwaquren ur ntezzu ara awren. Meɛna ɛerḍeɣ-tt yakan s uwren yezzan, teffeɣ-d, d acu awen-d-iniɣ, takuzint. Llan kra ad iwali ɣur-k lḥaǧa kan, wehmeɣ amek i s-txeddmem timellalin. Ilaq ad d-tegrem deg wallaɣ-nwen belli takuzint tewseɛ, amek i d-ttnulfayen lɣaci s waɛrab. Ɛerḍeɣ-tt s uwren yezzan, ufiɣ-tt lɛali-tt. Zemreɣ ad tt-id-ǧǧeɣ i tarwa-w akkenni, tarwa-w ad tt-id-ǧǧen i tarwa-nsen. Ur ttwehhimet ara ma yella twalam timellalin di tɛeṣbanin kenwi ur txeddmem ara, neɣ au contraire, c'est vaste la cuisine, c'est de l'art. Donc, myal yiwen ad d-yelmed ɣur wayeḍ. Ass-agi spécial s uwren n yirden. Azul fell-awen i tikkelt tis tlata ass-agi di srid wis tlata. Ṣṣbeḥ-agi wwiɣ-ten ɣer bazar Sirin Ḥewc ciṭuḥ. Sakin nxeddem tiɛeṣbanin s uwren n yirden. Tura nerza-d ɣer tlawin neɣ tibaḥanin iɣawen, nerza-d ɣer uzemmur, leqḍent azemmur am akken teẓram tamurt n Leqbayel akka tettwassen s lqeḍ n uzemmur, tettwassen s zzit uzemmur, yes i d-nekker, yes i nettidir, yes ara nedder sya d asawen, imi d tazmert irkul deg-s. Tella yid-neɣ xalti Malika Tɛekkuc, atan tessewway tiɣrifin, azul fell-am. Azul fell-am, lɛeslama-m. Ɛeslama-m ar dagi. Aql-aɣ nleqqeḍ azemmur. Tleqḍeḍ tura lawan usewwi. Ad nesseww tiɣrifin ass-agi d aneggaru uzemmur. Deg lehna. Ass-agi d aneggaru, aql-aɣ nessewway tiɣrifin. Tiɣrifin ɣef yesɣaren. Ɣef yesɣaren. Hantih. Tudert n Leqbayel lɛali, a xalti Malika. Taqbaylit akka i txeddem si zik men zik. Ilaq lḥif ad tnadi ɣef lḥif. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Am akken i wen-d-nniɣ yakan, ass-agi nerza-d ɣer Nna Newwara n At Uberqay. Imi d tamusnawt deg yimɣan-agi n Leqbayel, aṭas n tmusni i tesɛa deg-sen, i wakken ad ɣ-d-tessewjed yiwet n tiremt lɛali. Azul fell-am a Nna Newwara. Azul, ansuf yes-m, tanemmirt mi d-tusiḍ, ttrajuḍ ɣur-i, txeddmeḍ-iyi leqder, am d-ixdem Rebbi. Ncallah ad sen-iɛǧeb akk i yimsefliden i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Ad sen-d-swejdeɣ aɣrum-agi bu sebɛ isufar izegzawen. Wagi nettett-id di tefsut, ass amezwaru n tefsut. Tanemmirt, ddut-d yid-neɣ ihi ad twalim isufar-agi ara tger Nna Newwara n At Uberqay. Tiwi-yaɣ-d xalti Dihya ɣer tebḥirt-is, atan ayen i tizzegzut acki-tt, ɛad aseggas ulac aṭas n waman a xalti Dihya. Anɛam, xuṣṣen waman. Akka. Meɛna Allah ibarek tella tzegzut, yak? Tella, tella, lḥemdullah. Allah ṛṛeḥma Ṛebbi. Tili lehwa, tili la kullec, lḥemdullah. D acu teẓẓiḍ irkelli? Wagi d lkusbar, ticcert, lebṣel, tayya. Tɛedda-d syagi. Ibawen, atna ibawen. Atan tifejɣal ayen din, yak. Ibawen, tajilbant, tajilbant. Allah ibarek. Tajilbant. Wagad-agi setteɣ-ten. Nekkini d tawedrart, mačči d, armi tura ruḥeɣ ad m-d-awiɣ wagad-agi, bac ad m-ten-id-ssekneɣ. Tettetteḍ wigi? Nekkini wagi ttnawaleɣ-ten, setteɣ-ten, Seg wasmi d-kkreɣ d-luleɣ, tura 63 sna. Allah ibarek. Nekkini mazal-iyi deg-sen. Ur ten-ttuɣ, nitni ur d iyi-ǧǧin, ur ten-ttaǧǧaɣ. Ɣef wayagi teṭṭfeḍ di teqbaylit. Ah, jamais. Nekkini d taqbaylit-iw, anda lliɣ. Ismawen-nsen akk wigi a Nna Newwara? Wagi isem-is a taɛzizt Mejjir. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-d ɣef zik-nni, ama d ayen yeɛnan učči, iselsa, d tgemmi s umata. Twalam-d yid-neɣ yakan tagzart n Nna Ṭawes At Qasi. Aṭas umi teɛǧeb, aṭas i d-yessutren ad nuɣal ar Nna Ṭawes At Qasi i wakken ad ɣ-d-texdem awackan n lexliɛ neɣ taḥbult n lexliɛ. Azul fell-am a Nna Ṭawes. Deg-i lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen ar wexxam-iw ass-agi, ad nexdem ayen mu nessen, ad nexdem ayen n zik. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d yinebgawen. Inebgawen-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-nsen. Rzan-aɣ-d si tesnawit n Zuzaman yellan deg Imceddalen i wakken ad nesqerdec aṭas n tlufa. Abeɛda neɣ aladɣa ahil n tesnawit n useggas-agi n 2020. Azul fell-awen. Azul fell-am a Massa. Azul a Massa. I usmekti kan, ɣer tama-w Mass Lɛid Ali Kamal akked Mass Banuḥ Aḥmed, nniɣ-d d iqeddacen n tmusni, d iselmaden n tmaziɣt, d widak yettazzalen, yesɛan leḥrara ɣef tmaziɣt. Ad t-id-nebdu yiwet yiwet, ad bduɣ yis-k a Mass Lɛid Ali. Akka nettwali tewwiḍ-d ass-agi tullist-agi Yir tawenza, d aselmad, d amaru, yak akka? Akka a Massa, ha. Melmi i tebdiḍ tira a Mass Lɛid Ali, ayɣer d Yir tawenza? Tira n leqdic-agi tebda aseggas d nnefs-agi ɣer deffir. Ma d azwel, azwel yusa-d ɣer taggara. Armi ssuliɣ leqdic-iw i d-iban uzwel-agi. Yir tawenza. Yir tawenza. Win ara t-yeɣren, win ara yeẓren asatal-is ɣer daxel, ad yegzu d acu d yir tawenza. Tzemreḍ ad ɣ-tefkeḍ kan akka ciṭṭaḥ n ugzul ɣef tullist-agi? Ih, Massa, ad d-fkeɣ agzul. Donc, tullist-agi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d yinebgawen. Aṭas ay d-yessutren i wakken ad d-nawi isefra d yicewwiqen. Ilmend n wayagi, ssawleɣ-as-d i xalti Faḍma Sɛidi, i wakken daɣen ad ɣ-d-tawi isefra-is akked icewwiqen-is i tectaqem aṭas, aṭas. Azul fell-am a xalti Faḍma. Ṣaḥit a yelli, azul fell-am, tanemmirt-nwent d tameqqrant. Ad d-iniɣ ayen umi ssneɣ, ma yella nessexṣar ad aɣ-semḥen wigad d-yettnezzihen. Ad d-iniɣ yiwen d ajdid f cctawi-agi, xedmeɣ f ccetwa, f uzemmur. Xedmeɣ yiwen d ajdid ɣef lehwa-agi, mi sliɣ tekkat, rriɣ-as azal i Rebbi. Tɛeṭṭel yerna aseggas-agi. Aseggas d ajdid. Nniɣ-as sliɣ i lehwa tekkat, tcercer d imezyaden. Nekk aql-i la ttxemmimeɣ, ttheggiɣ-d imeslayen akken ad xedmeɣ asefru, win ara iɛeǧben medden, win s-yeslan ad as-yecfu, ad s-yesfeḍ imeṭṭawen. Wi ixedmen lxir yettuɣal, muqlet ɣer Rebbi ɛzizen, di dqiqa iḍelq-d i lxir-is, kkren akk iḥemmalen, yerra-yas lxir i uzemmur, ččuren akk ibeḥbuḥen. Ncallah qabel ad yaru kter, ad neččar iqenṭaren, ad nejmeɛ lxir s axxam, ad nefk leɛcur i medden. Wi ḥussen ad yezlu tijɣelt, ad yecfu i imuḍinen. Ar wagi d zzit n tzemmurt, ma yella ur t-tessinem. Wagi d zzit n tzemmurt, yak akka i d as-qqaren. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, myal tikkelt nettemlili-d d yinebgi. Inebgi-nneɣ n wass-agi s wazal-is, Mass Mirabeṭ Remḍan. Mass Mirabeṭ Remḍan d amaswaḍ n tutlayt d yidles n tmaziɣt. I waṭas n yisallen, ad t-nesteqsi anwa-t Mass Mirabeṭ Remḍan. Azul fell-ak a Mass. Azul a Massa, lɛeslama-nwen, ansuf yes-wen. Tazwara n dinna, tanemmirt tameqqrant ɣef tinubga n la chaîne-agi n YouTube. S lferḥ d ameqqran akken ad iliɣ gar yinebgawen. Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer temsirin. Timsirin yerzan irkul iswiren, ama d aɣerbaz amenzu, aɣerbaz alemmas neɣ tasnawit, imi ad teḥwiǧem irkul, ad teḥwiǧem irkulli tamsirt-agi n tmeẓra n umyag. Timeẓra n umyag neɣ les aspects du verbe. Acḥal n les aspects neɣ n tmeẓra n umyag i nesɛa di tmaziɣt? Nesɛa ukkuẓ n tmeẓra neɣ rebɛa n tmeẓra. Ukkuẓ n tmeẓra neɣ quatre aspects, rebɛa n les aspects i nesɛa. Nesɛa tigejdanin, izri d wurmir. Deg izri-agi nesɛa snat, izri ilaway, izri ibaway. Deg wurmir neɣ deg l'aoriste nesɛa urmir aḥerfi d wurmir ussid. D acu-t yizri? D le passé, d lmaḍi. Nesɛa deg izri, izri ilaway, réel, un passé réel, yeḍra-d. Temmed tigawt-is zik-nni, tekfa, ur d-tettuɣal ara. Teḍra tigawt-is di le passé neɣ zik-nni, ur d-tettuɣal ara. Ad d-nefk amedya, yečča, iruḥ. Melmi yečča? Melmi iruḥ? Iḍelli neɣ send iḍelli, ilindi, slilindi, zik-nni, teḍra tigawt-is zik-nni. Nesɛa izri plutôt ibaway. Izri ibaway, C'est un passé négatif, tibawt, c'est la négation, d nnefy s taɛrabt. Ur d-teḍri ara tigawt-is zik-nni. Amedya, nenna-d yečča, c'est réel, teḍra-d tigawt-is, ur yečči ara. Iruḥ, ur iruḥ ara. Tibawt s teqbaylit neɣ s tmaziɣt, nesɛa ur d ara, neɣ ur i yiman-is, neɣ werǧin, neɣ leɛmer. Icawiyen qqaren ur akked ca. Urmir neɣ l'aoriste daɣen yebḍa ɣef sin: urmir aḥerfi d wurmir ussid. Urmir aḥerfi, l'aoriste simple, nettaf-it s ad, ad d-teḍru tigawt ɣer zdat. Ad d-teḍru. Atan yakan yesɛa ad-agi. Amedya, ad ruḥeɣ, ad aruɣ, ad ččeɣ, ad qqimeɣ. Ad-agi nessawal-as tazelɣa n wurmir aḥerfi. Nesɛa urmir ussid, l'aoriste intensif, mucaddad, tella la tension. Tettkemmil tigawt-is ɣer zdat, tessed tigawt-is. Ad d-neddem ad ruḥeɣ, nenna-d d aḥerfi, ttruḥuɣ, ttruḥuɣ myal tikkelt, à chaque fois, ttruḥuɣ. Yeqqar, qqareɣ, neqqar, tettkemmil leqraya-nni. Yettaru, yura yiwet tikkelt zik-nni, ur yuri ara, d izri ibaway, ad yaru, d urmir aḥerfi, yettaru, tettkemmil tigawt-nni, ur tekfi wara, nessawal-as urmir ussid. U yufa tura ad teḥkuḍ akka ugar fell-am, tamaziɣt, ladɣa ayen icudden ɣef wayen i txeddmeḍ, d taselmadt n tmaziɣt di tesnawit. Ḥku-d amecwar-im asdawan, anda i teɣriḍ, acu i kem-iwwin ad truḥeḍ ad teɣreḍ tamaziɣt, mačči d ayen, ad teɣreḍ tamaziɣt, mačči d ayen nniḍen, ar taggara. Akka, tanemmirt, Mass, d asteqsi s wazal-is, cukkeɣ ad d-nini kan tidet, nekkini, gar imenza akkagi, la promotion tamezwarut i d-yeffɣen di tesdawit n Ɛebderreḥman Umira, seg Bgayet, imir tamaziɣt ahat yella lxuf akkagi, amek ad d-tawiḍ lbak ad teɣreḍ tamaziɣt, ccɣel ur teɣriḍ ara, lɣaci qqaren-ak ad kksen akk tamaziɣt-agi. Nekkini, wi yecban imiren ad d-iniɣ kan tidet, tidet ulac am nettat. Bɣiɣ ad ḍefreɣ taglizit neɣ tafransist, lliɣ ḥerceɣ mliḥ di leqraya. Ḥemmleɣ tutlayin akkagi, d gma yesɣaray di tesdawit n Bgayet, yenna-yi-d ad teɣreḍ tamaziɣt, tamaziɣt ad tesɛu asirem ɣer zdat, am akka axxam-nneɣ ḥemmlen irkul Meɛtub, ḥemmlen Ayt Mengellat, ula d nutni ḥemmlen akk idles amaziɣ. Dɣa yella Mass Berqay Lɛaziz daɣen imir yesɣaray di tesdawit n Bgayet, d netta i yi-d-yennan ḍfer tamaziɣt, ulac akukru. Asmi ɣriɣ tamaziɣt aseggas amezwaru, imir-nni i d-tekcem mliḥ leḥmala akka ɣer tutlayt, imir i d-yekcem, almi d imir-nni faqeɣ, nekkni d Imaziɣen, zemreɣ ad k-iniɣ si lycée akk akka si tesnawit akk d akessar, ur faqeɣ ara mliḥ akka s tmaziɣt-agi-nneɣ. Seg useggas amenzu di tesdawit, ikcem-iyi-d akka lḥamu ɣef tmaziɣt, ɣef tutlayt, ɣef leqdic, ɣef usekfel, ɣef tuẓin ɣer zdat. Seg yimir i tebda timeɣnest-inu, ḥemmleɣ l'animation, ḥemmleɣ ad nadiɣ ayen n zik-nni. Seg useggas amenzu di tesdawit n Ɛebderreḥman Mira di Bgayet, nniɣ-ak tekcem-iyi-d akka tekti ɣer leqdic-agi n tmaziɣt. Seg yimir ar ass-agi, leɛmer uɣaleɣ timendeffirt, ama deg 20 seg yebrir, ama d yennayer, ama d ussan nniḍen. Ttwassneɣ s tqendurt n Leqbayel di tesnawit, di lycée. Mačči almi d tura neɣ aseggas-a neɣ ilindi almi d-bdiɣ la chaîne-inu, acḥal ayagi. Tazwara bdiɣ-tt-id kan le 20 avril ttlusuɣ-tt. Uɣaleɣ melmi kan i yi-d-yehwa ad lseɣ taqendurt n Leqbayel ar tesnawit. Tazwara tusi-yasen-d un peu bizarre, uɣalen wulfen-iyi d tamaziɣt Musawi. Aql-aɣ d anagi, acku nekkini ẓriɣ-kem yiwwas di Tefrit, tella-d akkenni yiwen n urmud, une activité nexdem dinna. Ferḥeɣ aṭas mi kem-walaɣ s tqendurt n Leqbayel, dinni i ḥusseɣ belli tesɛiḍ leḥmala n teqbaylit. Ula d nekk ferḥeɣ am akken i k-walaɣ ass-nni, d lferḥ d ameqqran mi ara d-mlilen akka yakk imeɣnasen, temlal tasa d way turew. Tanemmirt. Acu ad d-iniɣ tura, kemmini s tirmit i tesɛiḍ deg uselmed-agi n tmaziɣt, neɣ taqbaylit di tmurt n Leqbayel, tacawit deg Icawiyen. Wi yufan ad d-tiniḍ, kemmini tumneḍ ad d-yas wass ad nizmir ad nesɣer s teqbaylit, mačči ad nesɣer tamaziɣt, ad nesɣer s teqbaylit, ma d-iniɣ ad nesɣer s teqbaylit, di yal aswir, di yal tanga neɣ la matière, nezmer ad tt-nesɣer s teqbaylit, ama d les mathématiques, tusnakt, ama tafizikt, ama, mačči ḥaca kan, ama tussna n ugama neɣ les sciences naturelles. Est-ce que kemmini tumneḍ belli tura taqbaylit tezmer, tesɛa imeslayen, tesɛa yakk ttawilat i wakken ad nezmer ad nesɣer seg wasmi ad d-ilal uqcic, seg wasmi ad yekcem s aɣerbaz di 6 iseggasen di leɛmer-is, alamma d tasdawit, nezmer ad nesɣer s teqbaylit. Yella wanect-agi neɣ ala? Tanemmirt a Mass, d asteqsi daɣen yelha mliḥ, igerrez mliḥ. Nekkini umneɣ mliḥ d akken ad d-yas wass, izmer ad nesɣer akk tangiwin, d wagi d leqdic-iw ass-agi, ahat tewwiḍ-iyi-d ɣer yiswi-iw agejdan, ama n la chaîne-inu n YouTube, ama n la page Facebook-nni-inu, neɣ isem-is asebter unṣib Tamaziɣt Musawi. Asirem-iw d akken ad d-nerr irkel tangiwin-agi d-teqqareḍ akka neɣ les matières s tmaziɣt. Alkun i k-d-fkeɣ kan akka amedya ameẓyan, aqcic melmi i ifehhem tusnakt-agi d-teqqareḍ akka, les maths neɣ la physique, tafizikt, mi ara s-d-tessegzuḍ s tutlayt-is tayemmat neɣ s teqbaylit. Ad d-yessefhem ccix, ahat ur ifehhem ara mliḥ, ad s-d-yessefhem umeddakel-is s teqbaylit, la physique neɣ les maths neɣ tussna n ugama, ad s-tekcem mliḥ s allaɣ-is. Donc ilaq kan ciṭṭuḥ akkagi Leqbayel neɣ ad ǧǧen ciṭṭuḥ ahuzzu n wammas. Nekk tagi daymen qqareɣ-tt-id, yewwi-yaɣ uɛebbuḍ d uhuzzu n wammas almi nettu abrid-nneɣ, abrid-nneɣ d la production. Ilaq ass-agi ad tili aṭas n la production. Justement, la traduction daɣen, tasuqilt si tutlayin tiberraniyin ar tagi-nneɣ, ama d tafizikt, ama d tusnakt, ama d ayen nniḍen. Meɛna umneɣ 100% d akken ad d-yas wass ad ɣren yinelmaden-nneɣ akk tangiwin s tutlayt tayemmat. D win kan i d abrid, d tin kan i d tifrat, u mačči d awezɣi. Ulac tutlayt ur nezmir ara kiki ad tesɣer s tutlayt-ines deg umaḍal. Ad teṭṭfeḍ timura d timecṭaḥ maḍi maḍi, am, ẓran kini ad d-tawiḍ kan n'importe, Slovénie, Slovaquie, fiḥel ma nruḥ ɣer tmura timeqqranin, neɣ la Turquie, tilemmasin, neɣ Malte, tamecṭuḥt maḍi, anda ur sen-truḥ ara belli taglizit neɣ tafransist neɣ talmanit ifet tutlayin-nsen, maca ẓran belli bnadem ilaq ad isɣer s tutlayt-is. D acu-agi tura i yal aqbayli ilaq ad ifhem annect-agi, d acu-agi ad d-yawin, même sur le plan moral, tametti ad tennerni ɣer zdat. D acu-agi nezga neqqar-it-id nekkni, aɣref yettwaqadaren d win yesɣarayen, yettaken tussna, tasekla, i dderya-ines s tutlayt-ines. Akka kan i d-nusa ɣer taggara, neɣ yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ, Tamaziɣt? Ur ẓriɣ ara keččini ma yella tebɣiḍ asteqsi wayeḍ, neɣ mulac, ad ɛeddiɣ s awal n taggara. D acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ruḥ tura d awal n taggara. Di taggara, ad k-iniɣ tanemmirt imi tefkiḍ akka tagnit-agi, meslayeɣ-d, d asirem, d lwajeb asirem ad yili, ɣas akka lweɛd iteqqes, akken s-yenna Lwennas, deg ulawen ad yefti, xas akka lweɛd iteqqes. Asirem n tmaziɣt ur ilaq ara ad yeqqim kan d asirem, ilaq ad neqdec deg wannar, ilaq iɣallen ass-agi ad dduklen, ilaq d imenɣi n tektiwin, d imenɣi s tezdeg, d atmaten irkelli. Ma yella iɣallen-nneɣ dduklen, ass-agi tamaziɣt ad taẓ ɣer zdat, asirem-nneɣ ad d-yeffeɣ ɣer tilawt, ad necbu irkel timura n umaḍal, neɣ ahat ad tent-nif akkit. Tanemmirt-im a Tamaziɣt, nekkni nefreḥ yal tikkelt ma nwali kiki udem gar wudmawen i kem-icban, kiki yettaken azal i tutlayt, i tmagit, i yidles, i tɣerma nneɣ i yellan d tamerkantit deg umezruy. Mazal ad nawi udmawen nniḍen ad ken-isferḥen, sya ɣer din ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tamsirt-nneɣ n wass-agi d asmekti i yinelmaden ara yesɛeddin akayad n lbak. D asmekti n tewsatin, s tewsatin n tefyar. Nesɛa kraḍ n tewsatin n tefyar. Nesɛa tafyirt taddayt, tafyirt taḥerfit, tafyirt tuddist. Tafyirt taddayt, une phrase minimale, d tameẓyant maḍi. Tafyirt taḥerfit, une phrase simple. Tafyirt tuddist, une phrase composée. Ad nruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Tafyirt tamenzut neɣ tamezwarut, tafyirt taddayt. Tafyirt taddayt, nniɣ-d, c'est la phrase minimale, d tameẓyant maḍi. Tesɛa kan ayen ilaqen. Ur tezmireḍ ara akk ad s-tekkseḍ kra, kan ad s-tekkseḍ kra, ad tuɣal mačči d tafyirt, ur tesɛi ara anamek. Amek i nezmer ad tt-naf tafyirt-agi taddayt? Nezmer ad tt-naf d tumyigt, verbale, ǧumla fiɛliya neɣ une phrase verbale. Amedya, ččiɣ. Ččiɣ, čča. D afeggag d aseɣru, ɣ d amatar udmawan d amigaw. S umyag kan, temla-d, tesɛa anamek, meḥsub temla-d d aferdis-is, ur tezmireḍ ara ad s-tekkseḍ kra, tesɛa anamek, d tafyirt taddayt tumyigt. Nesɛa tafyirt taddayt tarumyigt neɣ tanisemt, myal yiwen amek i s-yeqqar, tanisemt nominale neɣ ǧumla ismiya. Amedya, d argaz, d afeḥli, d aqbayli, d taqbaylit, d wihen, d tihen. S yiwen wawal, d acu awal-agi yesɛa da, da-agi d asilaw, actualisateur, argaz d aseɣru anisem. Da d asilaw, actualisateur, argaz d aseɣru anisem. Ur nezmir ara ad s-nekkes yiwen n uferdis. Ur tesɛi ara daɣen isemmaden. Ma d agla twalam tafyirt taddayt ur tesɛi ara isemmaden. Ad nuɣal ar tefyirt taḥerfit, une phrase simple i s-qqaren s tefransist, taɛrabt جملة بسيطة. D acu-tt la phrase simple? S tefransist, sujet, verbe, complément. S tmaziɣt, imi le sujet d le verbe dduklen, ad s-nsemmi amyag, timerna, isemmaden. Yezmer ad naf amyag, yiwen n usemmad, yezmer ad naf aṭas n yisemmaden, ad teqqim d taḥerfit. Meḥsub yiwen n usumer i tesɛa. Amedya, yewwi-d arraz. Yewwi-d arraz. Zemreɣ ad s-d-kemmleɣ, yewwi-d arraz seg tesnawit, seg tesdawit. D tafyirt taḥerfit. Yewwi, d amyag-agi d-nenna yagi, d acu yenṭeḍ ɣur-s usentel, ya, d isem-is, d amatar udmawan, d amigaw, wi d afeggag d aseɣru, da d tazelɣa n tnila, arraz, d acu i d-yewwi? D arraz, d isem-is, d asemmad usrid. Donc, dagi d tafyirt taḥerfit. Tafyirt taḥerfit daɣen yezmer ad tt-naf d tumyigt, d tarumyigt. Tafyirt tuddist, d tagi i d-iteddun aṭas di lbak meḥsub, d tin yesɛan sin yisemmaden neɣ ugar. Ilaq ad tesɛu sin yisemmaden, ma mačči ugar, deux propositions, ma mačči plus. Amek i nezmer ad naf tafyirt-agi teddes neɣ tebḍa? D acu i izemren ad yebḍu isumar-agi? Yezmer ad tt-naf s tesɣunin n usagel, tagi xedmeɣ-d yakan fell-as, tigi d-iteddun daymen di lbak, ad n-teɣrem mliḥ. Tisɣunin n usagel. Amedya, ḥemmlen-t medden acku yelha. Ayɣer neɣ ayen i t-ḥemmlen medden? Acku yelha, ḥemmlen-t medden. D asumer amezwaru, d asumer agejdan. Acku d tasɣunt n tmentilt, acku yelha, d asumer imsentel n tmentilt, la cause, ssebba n leḥmala. Yezmer daɣen ad tt-naf teddes, tafyirt-agi tuddist teddes, s tesɣunin n tɣuni. Taɣuni yezmer ad naf s ticcert, yerbeḥ yufa-t. Snat les actions i d-yeḍran dagi, snat n tigawin. Yerbeḥ yufa-t. Tafyirt tamassaɣt. Amedya, nezmer ad tt-naf daɣen teddes s wis kraḍ-agi, s umassaɣ, tafyirt tamassaɣt. Amedya, adlis ay yura Mulud Mɛemmri, neɣ adlis i yura Mulud Mɛemmri. Adlis d asumer amezwaru, ay d amassaɣ, ay neɣ i neɣ ideg, iseg d imassaɣen, ay yura Mulud Mɛemmri d tafyirt tamassaɣt. Ssarameɣ tegzim tamsirt n wass-agi.